Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu, ameni. Uma ngaphambi kwenu umntana kaNkulunkulu usindisiwe unozubusiswa kwaZulu. Amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Igama lami uyazi izulu ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu. Siyahluleka ngokwethu, thatha indawo yakho Jesu, sithemba wena uluncedo lwethu. Siyahluleka, siyahluleka okwethu, thatha indawo yakho, Thatha indawo yakho thatha indawo yakho Jesu, Sithembe wena, uluncedo lwethu. Yebo, sithembe wena. Yebo, sithembe wena. Jesu, sithembe wena. Thatha indawo yakho, thatha indawo yakho. Thatha indawo yakho, thatha indawo Jesu, siyahluleka. Thatha indawo yakho. Yebo, sithembe wena. Shatha baba, shatha. Ikatha baba, shatha. Ibakosi nabahasela. Yes. Iyakatha baba, shatha. Wasala bahasela. Thatha indawo yakho. Urasakatha baba. Yes, akatha baba nabosa. Urababa sakatha baba. Ikatha baba, shatha. Uluncedo lwethu. Washatha baba. Awuthatha indawo yakho. Washatha la baba sikatha baba. Rakatha baba shatha. Ila baba sikatha la baba. Yakashatha baba. Sa urasakatapaka yakakakaka usakakakaka usakakakaka usaka usaka usakakaka rakaka rasaka yasaha saka saka urasaka saka saka rakatapaka rakaka yasyaharasika uryaharyaharyaharyasa yababababasakata rikatapakasanta egama likaJesu yababasiyandalibobosaya egama likaJesu ibayasiyarya usyaharyararararasa egama likaJesu ibasantalibobosaya egama likaJesu yandelebebesiyahara egama likaJesu ratapakasanta yatatatata usatatatata usata ratatatatata usatatatata ratatatata masaka yabababasalabaya usandalibabosaya. Arise, O God of the church, and let your enemies Satapakasa Yatapakarabosata Ilababasalaya Usalabasika Rapasante Ilahara Yatapakasanta. Arise Shalabababasa. Arise Zihlakazeke izitha zakho Rebabababasata egama likaJesu. Thank you, Jesus. One minute ke sibonge sonke nje bathandekayo. Sibonga kakhulu Baba wethu ongcwele. We bless your name. We bless you, Holy Spirit. We glorify you. Ayikho inkosi ngaphandle kwakho. Ukwethembeka kwakho kuyisihlangu nehawu. Baba wethu ongcwele, we glorify you tonight. In the mighty name of Jesus Christ. Monda labashanta labakhonta labasaya. Ngegama likaJesu namandla siyabonga. Uyaphila, wethembekile. Uyaphila, ulungile. Siyabonga Moya oyingcwele. Siyabonga mnikazi webandla, sibonga ubukhona bakho. Sibonga amandla akho, sibonga ukuthembeka kwakho. Thixo wethu onamandla wonke. Your name is highly exalted. Your name is above all other names. Thank you, Father. Moya kaNkulunkulu siyabonga. We bless you, King of glory. Glory to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asibonge kakhulu bathandekayo, sibingelele ibandla lonke, abantu abasha, ubuholi basekhaya, elders and deacons. Special greetings also to our father ubaba Ngolanyama nomama egameni lenkosi uJesu Christ. Amen. Asibonge kakhulu bathandekayo inhlonipheko esitholile esasho ubaba la ngaphambili. Kuyiqiniso ukuthi uma sila Olundi, we need no introduction. Amen. Ya, ngoba ila sikhule khona, sa shape khona kulokho esikhona. So ke siyabonga kakhulu, we feel very honored kuba simukeleke and kwenziwe nama formalities that we do not deserve kangako. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga kakhulu bathandekayo, without any waste of time, ngoba siyafisa uba sisibambe lesikhathi. Ngicela kuba singene ezwini lenkosi, safunda incwadi kaJoel 2:28. Mhlambe you can move to the next slide. 2:28, book of Joel. Ivesi le ejwayelekile. 2:28, 2:28. 2 verse. Kuyakuthi ngasemuva ngithulule. Kuyakuthi ngasemuva ngithulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha. Abadala benu baphuphe amaphupho. Izinsizwa zenu zibone imibono. Ya kuleli ke lithi, "And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions." Amen. So ke i-teaching yaleli viki ngithime ngalendlela yokuthi sibuke i-impact engenziwa abantu abasha kwi-local church, but not ordinary young people, but prophetic young people. Alibonke igama lika Jesu. Why prophetic young people? Le verse esifundile ithi uma umoya sewuthululiwe phezu kwenyama yonke, kuthiwa your sons and your daughters will prophesy. Yebo, lo ndawo, your sons and your daughters will, asikhulumeni bathandikayo, will. Now akushiwo ukuthi there will be prophets, akushiwo ukuthi bayoba ngabaprofeti, kuthiwa bayo prophet. Amen. Young men, sons and daughters will prophesy, will prophesy. So uhlobo lwabantu abasha lolu olu spirit filled, uNkulunkulu angenza noma ngabe yini ngabo to bring revival la bekhona. Ukhiye experience ye outpouring, experience ye baptism kaMoya oNgcwele. Siyahambisana bathandekayo? And it's not by mistake ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma la ngoJoel, abantu abasha ba prioritizwe. Yabona ukuthi kuqalwe ngabo phezulu, sons and daughters, and after that kuphinde kuphindwe futhi again, young men will see visions. Before kukhulunywa about abantu who are old, your old men shall dream dreams. Kodwa abantu abasha kule prophetic move kaNkulunkulu yeinsuku zokugcina babekwe kwi forefront, babekwe baba ngaseqaleni. Alibonge igama lika Jesu. Baba ngaseqaleni. So that must become our convictions as young people ukuthi singabantu abasenhlizweni kaNkulunkulu. And enye into esibonayo lapha ukuthi uma amandla kaMoya oNgcwele efika phezulu komuntu, eqinisweni indaba ye-outpouring kaMoya oNgcwele njengoba iqale ngosuku lwePentecost nje la, kuthiwa uma efika amandla, people will be activated, they will do something. Ikhona into ongeke uyenze noma sewusindisiwe unoJesu enhlizweni up until you are baptized by power. So it is our prayer ukuthi as young people singagcini ngokusindiswa sibe sebandleni, ngoba leyo nto izosenza sibe ngama spectators, ingabi bikho into esiyenza endlini kaNkulunkulu, siyenze being moved by the Spirit. Ikhonto fanele uyenze. Ungazange ube ne-experience yayo, kodwa uyenze ngoba uye wa-enrolla to the school of the Spirit. Moya Oyingcwele is a school himself. Kunezinto okwazi ukuzenza ngenxa yakhe, kunama lessons, alibonga igama likaJesu, kunama lessons ongeke uwathole epulpit, ozowathola ngoba uye wa-enrolla kuMoya Ingcwele. So i-baptism is an enrollment. You enroll to the school of the Spirit. Alibonga igama likaJesu. That is very important. That is very important. That is very important. Ekusindisweni kwakho ufanele uhambe ufike la khona u-enrolla to the Holy Spirit. You can't be used by God ungekho esikoleni sikaMoya Ongcwele. You can't be used by God ungazange ungene esikoleni sikaMoya Ongcwele. That is why uJesu uthi kubafundi bakhe, "Hlalani emzini nize nembatha amandla." Ngoba kunezinto ofanele nizenze out of i-education ezoza no Holy Spirit. Kuthiwa ke, young people, sons and daughters, they will prophesy. Oh my God. Uyaprofetha ungemprofethi. Uyaprofetha ungena gift of prophecy. IBhayibheli ithi ngaprofetha nonke abanye ngabanye. You can all prophesy. Alibonga igama kaJesu. You can all prophesy. Alisho ukuthi you can all be prophets. You can all prophesy. Because uMoya Ongcwele is a spirit of prophecy. Once you are empowered by the power, ungena kwi-prophetic dimension. Praise God. Next slide. Now, uNkulunkulu ke ngomprofeti uJoel wambula ke this promise ukuthi uMoya Oyingcwele will be poured out on all flesh, including the youth. Amen. Lento yokuba sibe ngabantu abasha aba prophetic, sengishilo, it's not about uba ube ngumprofeti, someone who can predict even the future, ukuthi what will happen in the future. Amen. Kodwa into la ezama ukuyichaza ukuthi to be a prophetic youth kusho ukuthi you are that young person, number one, who can be led by the Spirit. Nayizwa leyo point, bathandekayo? IBhayibheli lithi those that are led by the Spirit are sons of God. La uhlobo labantu abasha abangaba ne-impact e-positive in the local church. You must become a young person who is led by the Spirit. Incwadi yabaseRoma chapter 8, I think uverse number 14, lithi iBhayibheli, those that are led by the Spirit are sons. Ah, lo loyasana ke uson wegender, uson we-maturity, uson osho ukukhula enkosini. KuRomans 8:14 uthi uPaul mayikhuluma baseGalatia, uthi indlalifa noma engaba indlalifa, kodwa mayisengumntwana ingakafinyeleli ebudodeni, iphila njengesigqila. Kunezinto okungathi noma kungezakho by right, kodwa ungakwazi ukuba ubenefite kuzo because of the state. Manje usuthini kuloya? If my character is an essential part of its ministry now, kusho ukuthi abantu abasha laba abane contribution kwi ministry yebandla, kwi commission yebandla. They've got a contribution, banento abayenzayo. Njengoba uNkulunkulu ibandla enikeze i-Great Commission, they've got a role to play. Eh? So the more we invest to the prophetic youth, we ensures faithful leadership and ministry for generation to come. Siba sure ukuthi even in the future we do have elders, we do have deacons. Hawu bazalwane, uma bezongena emshadweni nakhona bengena bene-flu begula. Sizoba nama elder agulayo. Kufana ukuthi if ngikhonza as a young person in the local church, ngithi ngingakashadi ibisigqamile igift yami, ibisigqamile ministry yami. Sanibonani. Hayi ngoba ngizoba ngumfundisi, hayi ngoba ngizoba ngumfundisi, ngoba ngiyisikhonzi endlini kaNkulunkulu. You don't become a minister because of ukuthi one day you want to apply. That is why ama local church are poor when it comes to ministries, ngoba we have got a tendency yokuthi wonke umuntu engathi uyanyakanyakaza fanele aphume. Singabi nabo oBarnabas be local church. Praise God. Igama likaJesu namandla. Raise young people who will have a passion, a desire, who will be eager for spiritual things. Thank you, Lord. Oh. Thank you, Lord. Siyawudinga lo mlilo. Siyawadinga lamandla. Sibhabhadise. Kontapakadoshamba ikanta kapandose kentakapakada ilamanto kapa mfulo ongashiyo nyakaza, mfulo ongashi nyakaza. Hola maya sukapala kentakapala kushanda ilama.